Ani bumung Anjali Jamatiya, Teliamuda Kamarbari. Nang diliwa jes Jonajati Sanskriti Sangam ni relewa thangine tamu kas isasa. Relewa ang kaham ken solay tong ang pulawan himi tong mani abani pore ke shokti nang katabu tung mani bai chin oran bai aron tung alada. Abagi sojok khalai malia sade sogi mana nei thang nai ka chesta khlai gi kintu sogi malia kisah sekang na ang bokhro mi ma hai ngai res khaya ne asoke tam sai malia den kha sai malia ang chini ga na on ambulance gari tong ba ano ambulance bai talang hospital toni ri bai kha ang sai malia ang sai ma man pore hke doctor roksung kha nin mobile de tong hne gani mobile bag tong hne ang borono sakha gani bag bisingo borok mobile malia ke angke kha mobile komai pai khana hne ke ang borono tebu wan so goi ko aste wai sabaino ani bakhro bo phayang to kha ko ro bisi sai me bas like kara goi to ko sai me khai ke aste dire borok teleng kok sung angka ke ang sakha ani ai card ang muito ma kha pruke ani ai card ko ani phone number tongo ani mung tongo ne ke ani ai card go na ga ani mung bai ko phone number ma khangke ani phone borok phone call khlai ka angke o karjaloi ni borok rok no borok sahor kha Sahare aroni boro robo ano phai nai kani khai phebe kha ge bisho hindu porishad chono bo sahar kha ge boro bo phai nai phebe kha jotonu phai nai phebe kha doctor bo nai mani kaham khen nai kha ge Manipur ni bri doctor ma satong abo nai sok ka ano kaham khani Assam ni bri ma satong bo rugi tui telang mani na hospital abo bo ano nai sok kha Talangge ano borof rok bai ke tula misi gi besakuplong borof ni tebe bakhro rogo hukha yak yakung yak besak joto no hoi kaham khlai gi nargi tonja kha injection rakha saline kha amni porke ang je saiman purung ke ani bati ji bai sungno guide khlai tui phainai triti moi debor ma abona ang borong no bumung sai rohor kangke borong no phun khlai sahar kha sahar mani pore ke borok aro program khlai mani jaga go mic go announce khlai ro kangke joto no sai ma bai kha bo amtai hai ke ngai tong kha hospital sawai tong kangke ani munai triti moi debor ma te kaisa mislo ani batiji mislo Jamatiya bo ani aro thang sawai kha tabo kang kaham krung khen dol bai baksa phai tongo dol rok bai baksa no enke ar deliver sini hospital ni doctor rok nurse rok no ani khabai khunu hamjamu yakharo borok kaham khen ano seba susrosa khlai nokgo kiphil rohor kha